APHLC atum pen Jengkha long masreli kapide una hot right komasa ki atum kham khedon si kachesong atum aphan kenep kang nang po. Article 244A Prabjin pen patun serak nang jipu APHLC atum pen kachesong dode sang se asong si theklong. Lasong si pinile thota Jengkha long ar mucha jengsi kachesong bo mapora hot right komasa ka matum kham khedon. Bonta ke kham khe ki un edera jok APHLC long ke klema Songjapo Bikram Hanse Sikari Rongphar Kursing Timung Dhaneswar Rongphar Bikram Rongphar lapen APHLC song aphan ke kroi bang tharo isia phan police atum nep ingnang pon kachesong atum pen pherang ke atum aphan kapachini alam the arju iksinang Aki hai tuli rom ham nang li ko pia posi thang lang inot la hello ma pili bisa development kachi kurang thai kamala army atum police atum SP atum ke thang ke chok la hello ma kachi thur la itum loi nang le BJP paran nama BJP paran nama police pada phere pada phere break long leti ini niltum arona tank pen Indian constitutional tank niltum pachi songpon sita me nilitum aphan terrorist tank sinda na tweet niltum na heleta be nilitum inglong aswa aparman si kachesong sita me pini BJP council kachari atum aron rebe niltum ana khamke nangke theng nangke cho alang litum atoy be selang litum claim lake la police tomorrow arona tank kachesong lason kachesong alo heng chok lai bukan hok dak to be la ke BJP atum ke claim top aron reben nang ka phere bolo dak Karbi Anglong ara phan kaching honji kali ham nikale thi bechi do Karbi Anglong kumila kali dalam ke litum khan nang ke Japon ati hai sarjai kathar sar president APHLC alang ni nang ke Japon ke me sent lapen intir at lapen ahut regional political party si 1969 aning kan talong etlong la si hala sohut congress tum si haladak asamalong si dodunji ajoine si pinyarni litum avia fixi ilitum pini akhonang la si sorno song tum si tame asumar kaching hon longri longpat kaching hon hei kaching hon ajoine abang putin si tame la ni la ko an mai litum rally ke do arlo sotum si tame don ta gel ponlo lapen ke arlo sotum akeng ke theng lapen avia phit lapuson ta lidung atum da dolo pinso kachesong lo arlo sotum si tame gel si ta chi thap dunang pamo la si dinli tuma bangke laki ington telo sangselo la pinso kachesong lo aki hai jai ka thar sar nang ke Japon lo nilitum ta lage chesong dum thipo lapen ke article 19 ke lake freedom of expression freedom of speech la constitution along ke tok dak dolo tangte pinyar ni kopia posi la dak army police atum SP atum DC atum alang litum freedom of speech freedom of expression article 19 constitution of India aronatek chini ne dat ma ha kyo buji pua nai আমার পুলিশ আর্মি বিলাকে ডিসি এসপি বিলাকে আর্টিকল 19 এ কৈছে ফ্রিডম অফ স্পিচ ফ্রিডম অফ এক্সপ্রেশন হেইটোৰ মতে আপোনালোকেওটো আমাৰ কাৰণে আমি পিসফুল ডেমক্ৰেটিকলি আমি ৰেলীটো আমি কৰিছো আমাৰ কাৰণে ইমান অন্যায় অত্যাচাৰ ইমান ব্লাড শেড আমাৰ কাৰণে ইমান যে অন্যায় কৰিলে আজি আংটং কাৰণে জেলত লৈ গ'ল আজি বিক্ৰম হানছে কাৰণে লৈ গ'ল আজি সাৰ্কিৰি ৰংখাৰ ছাৰ জেনেৰেল সেক্ৰেটাৰী কাৰণে লৈ গ'ল আজি চেমছন তেৰন লিগেল সেল সেক্ৰেটাৰী কাৰণে লৈ গ'ল সেইটো কি কোৱাচোন আমাৰ কনষ্টিটিউচনৰ কিতাপটো পঢ়া নাই নেকি আপোনালোকৰ আৰ্মি পুলিচ ল পুলিচ এক্ট পুলিচবিলাকে সেইটো বুজি লওক আমি আমাৰ নিজৰ ট্ৰাইব এৰিয়া হেতু this is a regional place of Karbi Anglong East and West Dima Hasao. We will fight, we will do more of agitation, we will do more of organization as per Dr. Bhimrao Ambedkar. He said that educate, agitate and organize because Article 19 has freedom of speech. So we will all raise together, women wing will come up to the front to raise the voice of Article 244A because we have the right to
right to speak, right to freedom, right to equality, where there were 20 paragraph according to the 6th schedule that is meant for tribal areas. So we will struggle, we will fight, and we will fight for Ili tumalong ke pulis leke theli constitution sike the constitution long ke tok kopilo ili tum ke lada ke democracy country if democracy country long ke anu tin name amena right amena hokpet akang sai chapalong man ke kachesong aja kong do labang so kachesong aja kong ke do along piniar ni lada pulis atum ni tumphan nang kenep nang kang nang ke theng nang ke chokpon ke la ke pulis tum de aja kong aja paparang ali la ke adai ke lada ke ili tum council kachari long EMCM lapen MP MLA tum si alang li tum si lapen nang ke toydun lapen ke ako bongo sena RSS atum alam toy pen si alang li tum bhala pusonal akam nate claim ahok pe dalam ke nilitum law and order aron karkan pu bang nilitum awe nilitum ahok akang sai pan nilitum nalitum da thaglong lo nilitum pine government property ka pahino puta APHLC pen ke nilitum ahok kupet nilitum movement party pinaga posi nilitum ke khai ka phan kachesong bang nilitum ing tonte lapen nilitum phan pini ahok pet alam ke nilitum rally protest rally pudet takali nilitum pini ke nilitum Karbi Anglong phan ke matharam nang plot arni ki garni la kadang litum mana chini lo pini nilitum adu samson sing ti alang li pini labang so pir thepen sangtet ka chen arni amasini litum abang APHLC apitung ben dameni litum labang so ru samson sing ti along klam along ladak nilitum amir biri along nilitum kache kemo ka chapadoi phansi lapen pen nilitum pini ladak banglo nilitum ningduk alam the bangke pini ason sonarni ke nilitum aphan alidar to manange pon pini arni takali pini ke nilitum aphan ahok pet la Karbi Anglong along ilitum phan district nangge wan picheng ilitum aru samson sing ti alang li kache wayarni la bangso kache wayarni son ke nilitum aphan ta mesen ben nilitum phan ladak alang li mir biri along ta nilitum phan alom so apor nilitum phan alang li phan kache kemo ajai mega bang na padolong ason te pusinil tumahin pen matapon